Мэҥэ Хаҥалас улууһунун бастакы Тыылыман нэһилиэгин олохтооҕун Виталий Витальевич Никифоровы, Афанасий Степанович Попов Муотан Бэриэт Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы. Эбит уоспун өһүллэхпинэ, хоҥмут уоспун хоҥнордохпуна, күлүүспүн төлөрүттэхпинэ, күөмэйбин күөдьүттэхпинэ, Олоҥхолоон оҥоһуктахпына субу курдук буолбут эбит үһү. Былыргы дьыл мынаммын даатыгар урукку дьыл кулан уорҕатыгар эргэтээҥҥи дьыл эҥээрги Сибииригэр арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймаҕын бухатыыра тумул тыа саҕа туҥаҕаннаах туус маҥан ат сылгы көлөлөөх бэриэт бэргэн Күрүө Дьөһөгөйдөөн диэн хотун ийэлээх диэн ийэлээх үөскээбит эбитэ үһү. Бу кини биирдэ дьэллик маҥан тэлгэһэтин иһинэн-таһынан хаама дьаарбайа сырыттаҕына Үрдүк мэҥэ халлаан үрүт өрөһөтүгэр үрүҥ тыы былыттар өрө тыллан таҕыстылар. Күдэрик туман кэнниттэн күөх буулуур ат сылгы көлө ат сылгы үрдүгэр киһилээх соҕотохто барыс гына түстэ да, атын торт тэһиинин чулус гыннарда, чолоччу татта. Атыттан түспэккэ олорон кэпсии саҥара олордо. Күрэс мылдьын көмүскэрэ диэммин Ону туох диигинэ билэрэ оҕус Обакон диилэр Дьэ, итиниэхэ буоллаҕына, арҕаһыттан тэһииннээх айыы аймаҕын бухатыыра тумул тыа саҕа тумулҕаннаах туус маҥан ат сылгы көлөлөөх бэрит бэргэн саманнык диэн саҥа саҥара той туойа турбут эбит үһү. Туспа дойду тойону атын сир отомоно күөх бугул саҕа ацылгы көлөлөх күн толур бухатыр хораң хайды Уруй буоллун өнөтөрү тылгын иһитини күн өркүнү улууну көмүскүртэн айыхана аймагыны Араҥачылыртана акастанарым сатаммыт ол ин ол холу үтүрдэриэке тары күн көрсө күрес Ыылдьаһыги дойдугутугара айаннан тиийин диэтэҕэ. Дьэ итиниэхэ буоллаҕына туспа дойду тойоно атын сир атамаана күөх бугулсаҕа ат сылгы көлөлөөх күн толур сүрү көтөҕүллэн үөрэн-көтөн саманнык диэн саҥа саҥара той туойа олорбута эбит үһү. Араһытан тэйине хайы аймагыны бухатыры Тумул саҕа ацылгы көлөлөх мэрийэ мэргэни убакым аллара дойду хатырбыт атаманнарын умсары батаңын ойуганнарын урдакыны бэйэлэх малтыбын дьалысай куону эйиэхэ кэргэн дьохторунан Аныбын диэтэҕэ. Дьэ ити кэнниттэн айан киһитэ соҕуруу күөх тумурах халлаан аннын диэки үрүҥ толунан өргөрө көрбүтэ. Дьэ итиниэхэ уонна бэриэт бэргэн киэҥ килиэтэргэн аҕыйахтык атыллаат сэттэ киһи сэгэтпэт бар халҕанын арыйан Тас үрүт таҥастарын биирдэ тардынна, бары туттар сэптэрин соҕотохто харбаата. Ойон тахсан Дьулусханнаах Дьулуу Маҥан алааһын уҥуор гэнээриттэн аналлаах атын соргулаах соноҕоһун торт тиһииниттэн тупсаҕайдык хабанылла, атын сиэтэн үөрэм-дьүөрэм үктэннэрэн аҕалан аҕыс уостаах айыы самалдьын сэргэтигэр тоҕусто туумдуу тардан кэбистэ. Ойон киирэн сыҥыра буксуттугар сыҥаһахтыы тэбинэн сэттэ төгүрүк сууккаҕа утуйан сырылатта. Ол сарсыарда көбөн орунтан уолуйан ойон турда уонна барардыы майгыланна, аттанардыы дьаһанна, бэдэр бэргэһин өрөн ньынна, сүүһүттэн бытыр-бытыр көрөһүн тахсан баран аал уотун иннигэр аҥаар даҕан сөргөстээн олорон эрэн аҕалаах ийэтигэр сүбэлии аан дойдутун кытта бырастыылаһа олорбут эбит үһү. Диэтэҕэ. Онтон атын сэһэнэ үгүс кэпсэтиитэ суох. Соргулаах соноҕоһун тоҕуста туомтаабытын биирдэ ньылба тардан ылла. Харалдьыттан көпөр хара куртуйах курдук хабына түстэ, тус соҕуруу диэки тутан кэбистэ. Тохтообокко дьуккатык сынньаммакка сыдамна көтүтэн күүгүнэн истэ. Өр өтөр гыммата күн толуур сиригэр дойдутугар олорор алааһын уҥуоргу саҕатыгар өрө сүүрдэн таҕыста. Уонна атыттан ойон түстэ, атыгар туран кэпсии сүбэлии турбут эбит үһү. испитэ, ат айыытын сирин диэки аҕыйахта көстөн хаалла. Онтон арҕаһыттан тэһииннээх айы аймаҕын бухатыыра тумул тыа саҕа туҥулҕаннаах туус маҥан арсык мөгөлөлөөх бэрит бэргэн улуу алаас ортотугар улуу алаас булгунньаҕар киэн эҥэлээн сытынан кэбистэ. Ол сытан сылгынах саамай эмиһиттэн тутан таһаара-таһаара үөлэн үтэн үссэнэ сыппыта үһү. Онуоха олохтоохтортон ыйытыы көҥүллэтии суох анарааҥылартан даҕаны боруоктааһын биллимэтэ көҥүл өтөҕөлөөтө. Дьэ, биир сарсыарда илинтэн арҕааттан, хотуттан, соҕурууттан силлиэрэн дьааһыйда. Үрүҥ тыа былыттар үрдүк мэҥэ халлааҥҥа үмүрүстүлэр өһөҕөрдүлэр. Бу кэмҥэ олохтоохтор араас түһүлгэҕэ айыыларга мандааттары, абааһы майдааннарын тартылар, кэлии мунньустуу айгыстыы баһаамнаата. Бэриэт бэргэн ньылыйан сытан көрдөҕүнэ, хотуттан тимир эрэсиинэ, илинтэн үрүҥ уоланта, соҕурууттан уот солоҥо арҕааттан аан тубара кэлилэр. Олору кытары олохтоох күн толуур буолулар. Саҥа кэлбит бухатыырдар араҥаска тахса сытан туоллан кэбистилэр. Ол дойдуга үс күннээх түүнү мэлдьи түһүлгэлээтилэр. Бэриэт бэргэн ылыйан сытан көрдөҕүнэ, ыраах чугас айыы абааһы ахсаата биллибэттик аска-үөлгэ мунньуһунна быһылаах бэриэт бэргэн тулуйбата. Үҥкүрүө күөлэһэ түстэ, көстөр дьуһуна кубулуйда, илэ абааһытыйда. Биир баай тиити буордары сыҥнахтары логдо тардан ылла, хаалыс тойох оҥоһунна. Аҥаар атахтанан, биир илиилэнэн, соҕотох харахтанан, дьүһүн-бодо күөлтэнэн, күн толуус көмүс үөтүгэр көстөр ынырык дьүһүнүнэн көлөдүйэ турда. Дьэ, бу кэмҥэ бу билиги иһэр киһилэрэ чугаһаата. Ону көрөннөр айыылыын, абааһылыын, бухатыырдыын даҕаны соһуйуу, өмүрүү, дьулайыы буолла. Айыытты өссө даҕаны итэҕэспит билимнэ кэлэ, кэлэ турар сордоро буолла, буолла диэн кистии саҥа саҥалар элбээтэ. Дьэ итиниэхэ бір урааҥхай күн тулуур көмүс үйэтигэр күөнтээн кэлэ оҕуста. Баараҕай бастыҥ өһүтүн торуоскатынан тоҥсуйан илгиһиннэрэн кэбиһэн саҥа саҥара сатаара дьаалын олорбут эбит үһү. Ньиргийэ байтойон кинниэхэм сабыйа байхотун эмээхсини күөх бугул саха Ат-сылгы көлөлөөх күнү толур бухатыр Ураҥхайды орой буоллун тутан кэлбит туһанахай соругум тохсу соҕоҕут тобоҕун Аанийэ дойдуга саргы атыырбыт албан үрдүк аттах дьалыстай куону мутун ата буста Диэбиттэригэр ойоҕилары көлөһөнү тураах тэбэн уруттан ойох ыла кэлбити бэдиктэр былдьаһыманы барыгытын Ыламмыны баскытын хайытым, бараккытын хайанньым, хабарҕаҕытын хайа сотуом, синньигитин дьалайтым, да саранын Диэн ыллаан эппэҥнии турда. Дьэ, итиниэхэ буоллаҕына, аллараа дойду аатырбыт адамаана тимир эрэсиинэ саҥа аллайан соһуйан саманнык чөл саҥа саҥара уордайа олорбут эбит үһү. Бу хайа дойду тустаах. Киһиттэрин кытары билсэн көрсөн, собо маннык хадьардаһа турара буолуой оҕолой. Кыаханы тохсуһан туран кырбаһынан үллэстиллэ, сууханы тохсуһан туран туруулаһан көрүллэ. Дьалыстай куону үстээҕиттэн үлэспитин ама алталааҕыттан анаммытым. Эйиэхэ ойох биэрэрим биллибэтэ буолуонако. Хата туораттан ойох көрдөөбүккүн ойон тахсаммын сэпкин быһа тардар буолуо диэтэҕэ дьэ итиниэхэ истэн туран Ньиргиэ баай оҕонньор халыҥ халҕанын арыйан саманнык чээл саҥа саҥара туойа турбута билиби. Диэтэҕэ. Дьэ, итини истэн тураннар үс абааһы уолаттара икки айыы бухатыырдара бирэт бэргэн буолан ол дойдуга утуу-субуу айанныы турдулар. Кинилэр обургулар тиэрэ-маары сууралаан тиийэ оҕустулар, бэриэт бэргэн урут тиийбит. Атыттар тиийэннэр хотуу соҕуруу өттүгэр туруталаатылар. Онно эмискэ аттаах бухатыыр өрө сүүрдэн таҕыста, атын тор киһинэн чулус гыннарда чолоччу татта, атыттан түспэккэ олорон нарын куоланан ыллыы-туойа олорбут эбит үһү. Чэйэ доо, чэрэ баран, Аҕыс илэх саҕалык, Атанах мэҥэнэ, Айгыр силик бэйэлэх, Аныһыйа дойдуга Саргы хатырбыт Алабан үрдүгэ Дьалыстай диэн илэ бэйэбинэн көстөр кэрэ дьүмүнэн кэлэн турабын. Сама ситэн саргым туолан эйиги бэйэлэхтэргэ кэргэн буоларгы одун бис хоҥоутунан ойох тахсыахтаахпын ону бэн менеден баран тэбинэн сытаргыт букатын сытаммыт бир кыайбыкка барыахтаахпын Күнү-дьылы ытыман уруу түлгэтэ тардыллы диэтэҕэ. Дьэ ити үлүгэрдээх кэрэ дьахтары көрөн тураннар, дьэ ити үлүгэрдээх кэрэ куолам мааны-мааны куолаһын истэн тураннар, Атыттар хоту сугуруттүр турусалаатар бэриэт бэргэн тимит тибэт түөлбээн бу буолакка охсуһарга быһаарыныллар. Хаалбыт икки бухатыырдар хапсан ыллар да хара маҥнайгыттан охсуола охсуотаһан ойуотаһан кыргыһан кыһыллаһан бардылар. Тоҕус хонукка тохтообокко охсустулар даҕаны хайаларыттан даҕаны хаапыла хаан таммалаабата. Ол киэргэллээх көр дойдуну кэхтирдии кэбилээтилэр. Ити кэмҥэ тимир түөлбээн ыллаан эппэҥэлии турда. Эрдьэлэр тэтэй, сөрүнньэҥник сөхтөм, бэйиэнник бэркээтим, аҕыс уон аһарал бастаах аллараа дойдуга Бу маннык туйгун буойун баарын харахпынан көрбөт, кулгаахпынан истибэт этим. Арай, күннэтэ күөрэйэр күндү маҥан күннээх, сарсыҥҥата сандаарыйар сорҕолоох ыйдаах, уолан бараммат уулаах, оттон көҕүрээбэт мастаах, орто туруу дойдуга арҕаһыттан тэйииннээх айыы аймаҕын бухатыыра тумул тыа саҕа туналҕаннаах туус маҥан сылгы көрөлөөх бэйэт бэргэн баарын истибитим айыы бухатыыра буолларгын көстөр дьүҥҥүнэн буолбаккын тохтуу түһэн сүбэлэһэ түһүөххэ охсуһууну ууратан уруу аймах буолуохха Дьалыстай Куону үстээҕиттэн үлэспитин алталааҕыттан анаммытым, онон бэйэм ойоҕулабын эйиэхэ күндү көмүс күтүөппэр бииргэ төрөөбүт балтыбын Дыддын удаҕаны ойох булан биэрэбин сөбүлүүгүн да күтүөтэн диэн ыллаан кэбирийдэ. Билигин көрсүөн Мэҥэ Хаҥалас улууһун Томтор нэһилиэгин олохтооҕун Петр Максимович Тихоновы, Платон Алексеевич Ойуунускайы Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхотуттан быһа тардыы. Тааларын налыы хонуулаах, таллыман арын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ыһа тыллан дьонноох, Таатта бөҕөтөҥө таллапааланан үөскээбит ойун ууһа дьуордаах, Юнускай оочоо, сууһур хонолорун сурдурхаччы уруйга дьулусханнаан дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт улусхан сүгүшүрүк дьураа хараттаах, Дьулуйа Ньургун Боотур диэн саас үйэтэ хара саха хаан аймаҕар кэнчээри ыччатыгар кэрэ кэпсээн буолар 30 суолун хоттону оҥоһуллубут олоҥхо. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан оллооноон олорон олоҥхоломоҕо оҥостон аан ийэ дойду тайыллыбытын алаҕаркаан, тэтигэркээн, алтан араҕас далбардаммытын дьэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн түстэҕинэ эриэккэстик этэн тиэнэ эҕэлдьитэн бардаҕына унаар-мунаар көрбүт урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан ноо диир эбитэ үһү. Былыргы былдьаһыктаах дьылын быралыйар кыраман мандаатыр, уккуох сугулаах дьыл уларыйар ухааттыр, аҕыспыт алдьархайдаах дьыл маҥаарый анараа таһаатыр, орто туруу дойдутун биэс бииһин ууһа уоппу бииһин ууһа диэн көхсүттэн тэһииннээх көрбүөччү харахтаах күн айыы уустары аат ааттанан ахтыллар эрэ үөһэ үскэннээх үрдүк мэҥийэ халлаан үөтүүлээх урут өттүү үөскээбит улгутуйар улуу тойон оҕонньор уораан-аараан хотун куох киэккэ 39 бииһин ууһа бииһин ууһа диэн Архаһыттар тэһинэ айыҥхаан аймахтары өлбөчөҕөн тыллары үһүйээн балар үөтүллэригинэ алдьархайдаах аллара дойдугар баҕаһан бүрүммүтүнэн төрөөбүт атыра бэлэ арбыйа тиистээх аҕатын кэппитинэн айыллыбат аҕалаах ала буурайа эмээххин 36 бииһин уһуубу бииһин ууһа диэн иннинэн сирэйдэ ичээн астаах икки арахтаах иһиллэригинэ Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт үс күөгэйэр күлүм күлүүһүттэн үктэллэнэн үөскээбитэ биллибэт үлүскэннээх үс нөкөр өлүгү дүгэрдээх өлү төттүөр көй сата салгынынан көтөҕүллэр көтөр кырата көтүтэрэ көстүү дэргиэр иэрчээр киэрэ биллибэт энэргэннээх тойуктаан чыктаарыгалаар уоллаа ууло оллоо олун байхол олдолуйбат олбохтоох сүллэр итинник гиэрдэми сүлүһүн ылбыт сүр барха түөхтэмэ тунаах былтыссуннаах туустай байхай тулалаах Алдьархайдаан өлүү аалыктаммыт абалаа, аһыы халалыҥнаах чэргэ сана сыҥмыт Чэм муус чик-чиктээ кырыйа кырылыы көтөр кыһыл кумах кырдайдаа оттон санньан тахвар араҥас туой буоларыттаа үкэр күө утүөхтээбит үрүҥ туой буоларыттаа сыралхан куйаас ламнаабыт сырай хатар хара сыламнаабыт улахан тоҥон ыргыбыт буор хойоҥ дьуулу Олор тойон тохуун очуос таас харордоо баттаана хамата ийэбэр баараҕы таһаалаах кэлэ хоҕу дьиэбэр үрдүк мындаалаах кэбиэлэтэххэ кэлбэйдибэ кэрик киэрэлэ аҕа сиилээх саалаах алта киспэлээх тааннаах мөһүөннээх араҕас айыы далбардаах алаҕар каартатыгар каалаан ийэ дойду диэн ананан айыллан ойон тахсар күннээх охтон баранар мастаах уолан быстар уйгулаах муортаар бэйэлэ орто туруу дьоҕул дойду диэн оҥолорбут эбитэ үһү. Үс хаттыгастаах үрдүк үүт маҥан халлаан сырдык сыдьаан сирэйэ сылаас көпсө көбүөр буолар үс аас бэйэлээх үкээр куйаас тыыллаах үс кыл тыытыр дүргэлээх үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх үрүҥ аар тойоҥҥо киэһэ киирэн эрэр күн килбиэнин курдук килбиэннээх иэдэстээх ассыырда тахсан эрэр күн сартаҥата курдук хартаҥалаах дьүһүндээх чараас-чараас чип-чип-чилипин миигэс-миигэс чип-чилипин ааттаах үтүө адьына сиир хотунтан тоҕус үй хонугун толорбокко иирээн эҥэрдэн илбис иҥэрдэрэн Ийэтин иһиттэн таас киһи оҕус чаҥыс тараҕыс күлүгүнэн чачыгыраччы күлэн хаанааҕыттан хараамай дьылаатан ханньараан төрүс дойду үгэннээх удьоолоох чиибит үрдүк сололоох түргү орохтаахтар кэйэргэ төбөргүтэн кэлтик охсоргутунан кимигут уоттаарынаар О, элементари эһи бииһин уһун иннэрэ хаамыы мимини хайа мандьахайдааллара дына тахпынан киһи маамайдуунум күн уһун күллэри таптыым күдэҥҥэ көтүтүөм Аттаахтан кымньыытын ылыт арыс байыҥа арчаччы уорбукун саргыттан тайаҕын сараччы үлбүккүтүн тосту тохпуккутун тоҕус мааскаҕытын көрдөрөрүм буолу үөһэ дойдуну үөгэлэппитэхпин билээр аллара дойдуну аҕалаппытахпын билээр орто дойдуну оҕолооппутахпын билиэлээн диэн өтө тэбиэлээн тэбиэлэнэн аҕай кытта тыас быстар тыас тыаһа дэриэспэ таас курдук дэлбэритэ барда халлаан аара хайдыбытын курдук болот быһааһа быстыбытын курдук аан таҥнара тыллата тоҕус тохсун холук тоҕо тыллар түстэ тыстаабатах таатыһа тыытан тыытан бара тыл тыалыран барда өрүм ба сүөргэстэ хара булай ханалата хонор бу холбос тиийбис күүһэ иэрийбитин курдук оһол булар олоохтун курдук халлаан хара саапаһа хаһыырбытынан хараара мунна Онуоха баар ол үөһэ дойду түбэлэр үрдүк солоохто оллоро дойду оҕолоро ааны кырдьаҕаста аартатай алаата оҕолор Бимааны үрүн аар тойон түн үөскээн баран бимааны бэйэлэ дьыла сиэр хомтор төрөөн баран туох маннык тосту туора чүгүччү түспүт бэйэтэ туох маннык ииппит бэдик кэлбит бэйэтэ биһи билиибит билии буолуо да биһи көрүүбү көрүү буолуо да үрдүктэр биллиннэр үтүөлэр көрдүлэр одун биир оҥоһуута биллэн Чыҥыс хаан ыйааҕа биллэн Дьылҕа тойон уурааҕа биллэн Соҕуруу сорхолору халлаҕа содуомнаах биһи сорсуннаах бэртэрэ иэттиҥ иэттиҥ кээстэр. Ытык ыалбыт ыаматы инньэ-манньа диэтэххэ истибит дьахтар диэбиттэр. Отун биир Чыҥыс Хаан дьылҕа тойон тоҕус домун маҥан халлаан домньуһуттара буолбут аҕыс сабыдал халлаан арчыыттара аатылбыт алта айыы намыһын улаҕаттар ала чарайга ап чарай быынан татыйнахтыы ыытар таас кириэри эрийэ быран эҕириэллэрин кытта тыас быстар тыас кыыһы тириэспэ бааспыт дэлбэрхэ барда сир синньиибитин курдук халлаан хардыбытын курдук ньирэй оҕонньук кириччи таһынан Аҕа сатаардаах аартык устан ат буолан батыччахтаата баччыраҕа баккыраччы даҕан баһаран алааран түлэй-балай түн-таһан түн-таҥ түһэн истэ. Үс тиҥсири тимир харый үөрбүт өбөтүн курдук тиэрэ таары туллан хардары таары хатыллан үөрбүт мунду курдук өрө эккирии олороллор аллардай оҕо күлэн олоро түстэ. Шиикэй дьүһүннээх Абааһы арбахтаты тутук тэллэх түптэ кутурук бэркэ уолла бөҕүлүгээн эмээххин ходьорон чобуурун хобуу хойон кэлэн бигиэмэхти бигиэмэхти биэбэй биһи күрүөтэ ыллыы туойа тылла хоккулла ыралгыларбыт үтүм. Иэдэникпин куодарыкпын тааһылыкпын хайдыбат куннайынан тохтубат ханнайынан тостубат уохтанан үлэһэнэн оллоронон үчүгэй бэкүнү үөрэҕэсти оонньууар Оттотунан курдаммыт ууһаты сирэйдэммит уураҥхай дьуорун умсаарыта уураҥгын уоттары умурар иэхэйпин чуохайпын иһирикпин тааһылыкпын Бахчанныр баҕалар баранан бүттүлэр, хончоннур хомурдуом хомуллан бүттүлэр, хоргуйан өлөр хоһуохтуу олорон биэрэ Биэс тарбах биэрдэ, уон тарбах уунута бигэбит манньабар биэриэхтээх. Иэхэйпин, чуохайпын, иһэрикпин, таһылыкпын диир. Инньэ диэн этэрин аайы кытта үөһэ үтүөлэрэ Үүттүк сололоохтор аллар утуйаҕала аарыма кыччаҕастара бу буулаҕатын булларбатах бухатыыр киһи быһыылаах. Таҥхата да куһаҕан табыллыбатах киһи буолла. Халлааны хамсатыыга хараҕатын төлөрүтүһүү, орто дойдуну олдолутуу, охсуһуну оҥоруу, аллара дойдунан аймыыһыы, алдьархай аҕалыы, Оҕону оҕоннун булларыахха диэн сүүстэрин аалсаллар сүбэлэрин холбооннор алталаа атыыр баһан саҕа дьиэгэ илдьэ сэмээркэ дьиэҕэ биллибэт күлүүстээн кэйиэргэ тэннэр кэнтикэ охсоннор кэлгиэн кээспиттэр эбитэ үһү. Көхсүттэн тэһиинэ күнэр көлүүһүттэн, архаһыттан тэһиинэ айыы хаалармаҕыттан, соҕонтон түрсүлиндики бардаха сантал садыы маҕан халлаан саргы таҕас кыты тараатыйан талхылаанан талынарын абылыйан түһүүтүгэр саха саарын тойу сабайа баай хотуну Көмүс оттоо мастаа көҥүл үтүө дойду олохтообуттар эбит үһү. Баарай бархатаһаатыйа баран барамма бараахтаах көтөн көрбөх көччөхтөөх улуу тунах олорбут тоҕус толоҕой сэрэ диэн тоҕуруйан толорбут аҕас арыы чаллах тыа саҕа чэчир анньыллыбыт чөмөрө чүөмпэ аһаҕа дириҥ далай түһэргэ турбут эттээх ати иэччэх төбөнү иэдьэгэй бадараанна сүүрүк аты сүһүөх быра сүүмэх туранна күөх унаар сунна көҥүл үтүө дойдуга олохтообуттара эбит үһү. Үс саханы үөскэтэргэ ылыбыт үс саханы төрөтөргө төркөрөмүс саха саарын турун сабыйа баайхытын эмник эттээх сииннээ эдэр чэгиэн барахсаттан харах харахтарынан хайхаһанна хайхахтаах хара бэртэрэ хамсаан аарамаарҕай алаһа бараан дьиэлэрин аха баттаатар аас тэллэхтэн арай барахтылар бэдэс тыттыктан бэрийэстилэр ис таҥасты илдьэн кээстилэр тас таҥастар тарайан кэбистилэр Эмсиэрксит барахсаттар сыласпытынан бардылар, сылбай татай уотунан сыллаһан сыыбархаттыан сыллаһа оонньоотулар. Уохтара хайырдыы уураһа сыттылар. Дьахтар киһи барахсан таптаабыт кыһыыттан тараатын аннынаа киһи киһи буолбут киһи кииритин иһигэр улаа удьаа баһын соо уоллаах кыы куттаах үрдүрэ кутуллубутун курдук буом оһоҕоһун төрдүгэр бурдьугуну тэппитинэн барда. Саха киһи төрдө буолбут сабыйа баай хотун буос буолан ботонноото хат балан тараннаата биир ханаат биир ирдэннэ икки ханаат икки ирдэннэ үс ханаат үс ирдэннэ түөрт ханаат түөрт ирдэннэ бэһис күнүгэр бэлиэтэнэн көһүннэ алты сыла алталыйа хаан тиһэттириэ сэбэрэтэ хаан ахсыс аалларан барда тохсуһу тоҕоттон тутуста Олус үөр кэлэн эдэр дьахтар этир-сиини илдьэн эймэлийэн барда. Ийэ тойутун ииһинэн киирдэ, талыыта таатта, иэдээн буолла, өлөр күнүм кэллэ, өс нөмөҕүн өллө, ыксал буолла, ытамньыйан кэллэ. Онуоха баары буоллаҕына тойон доҕорчугум диэки тобулу көрөн баран тойук тура олорбут эбит Дойдубар Оҕо-уруу төрөтөммүн оҕолоруом диэн үөрэ санаабытым Күнүм туолунна күнэм быһынныга мин бардым эн қалдым Үйбүн хайбын Ол күнан түөрэх кэбиспитим түүл түһэбитим Отто күллэрэн бэлэмнэ оҕуйбарам тиэбэр оҕолонор күнүм Тиирэн кэллим дии. Дьэ диэбитэр эдэр киэттиэн эппэтиэн диир түөкүлэлээн үллэрэллэр маҕайа-маҕайа марайа-марайа тобугун ааһар тоҕоҕонньон кэбиһэр от киллэрэн ойоҕунан нэр онно-манна тэлгэтэр. Ол кэнниттэн саха төрдө буолбут Сабыйа баай хотун аҕыс былас сиэн алаараччы тарыы-тарыы намыын-наманнык саҥа саҥаран сантаа көмүстиистэри тутталдьыйа олорбут эбит үһү. Тар эдьиэн иэйэкситэ булбум Элдьиин иэйэкситим Илин халлан эгэйэтин арыйан. Таҥыан кыытыт кытыт биэ буолоҥгун тымыт такытангын кинтаты үс оҕону уордах киннэ уолоҕону анаангын сахалын дала эй кэл нусхал диэнгин уруй тоску тотоой диир. Дьэ диирин кытта олоҥхолоон оҕонньор одулаан олордоҕуна эҕэрдэлээ илин халлаан этин анныттан соус соҕотохто кыыс кэрэ кытыт биэтин ыйыттан кэлэн аарыма аарай алаһа бараан диэн эргиэ ыытар. Ол эргиэ гынан үс тыл баралаччы тылы үс күн өҥүрүк куйаас түөр Уруйдаах сырыттыр умсу дүрүс гынан баран киирии кэпсээн кэҕэйбитинэн баран сахалыы саҥарбынан саймааппытан барар. Уруй туску күгэл ускал Кинтатыа кыыс оҕонон урудай тускулаатын уордах киннээх уол оҕонон сахалыы дьалайтым Силэх саргылаах Гаркан тэтэркэн Ария дойду Улар кэтит кэскил уоллун диэн баран айхаллаабытынан кэлэн дьэ баак оруҥҥа кэлэн бабыгыраабытынан барар саха төрдө уолу сабыйа баай хотунум дьэ дьиэрэн курхаччы курдук дьиэрэйэ түһэн бүлүүгэлээбитин үндэрэн аҕай кытта үс хос ымай маҥан киэлиттэн түүлгэ түһэммитэ төптөрү түһүннээх баай олорун ыалым аҕыстаах тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕана оо бүччү ойон тоххон тас ииннэн биттэр таралыскана түһэр Аҕата буолуохта сабархахтаа саба түһэрин курдук саба түһэн самнан байаатыр да сабарайы үүнэ түспүт куударалаах оттон кулун курдук тэрэлиэ баттаан ылан баран алталаах ат тириитигэр өркөн көрдүһүнэ өрө охтурбутунан өрөрүөн кэбэр. Дьэ уонна саха уолум дьэ сабарыйан туран эрэ Ойоҕун диэки одуулаан көрбүтэ, сир ийэ дойдуга сириэдийэ кэллим диэх хайалаах кыыс оҕо барахсан сиккирэччи ытыы сытар эбит. Саха киһитэ өрдө олус сабыйабаай хотун көҕөрө укпата, көксө кэҥээтэ, абатай хараҕа ыйбат хараҕа сыттаата. Аҕам дьахтар ахтарыыта, эдьэн эдэр дьахтар эдьиэн ыйыта, Тыл өс этэн тырымныы турбут эбитим. Уруй туску күөгэл усхал кинтатия кыскыдата Тулалханнах юрда тоярыма куоденнен уоллум Уордах киннэх уол оҕокут Күүстээх уоттаах күн дьирибинэ ухатыыр диэн Оллон олорор куттухары охтохтон оттуман саллайар сааскы тухары салах Танцамниман уруй тоскототтом орой айхал эттим. Диэн баран кыыс кэрэ кытыт бие буолан тымиттыы турда. Дьэ ол кэнниттэн олоҥхо буолан баран хомуна уох буолуо айах түрүнэ айан төрөппүт оҕолору күүстээх уохтаах күөнэ көбөччөр аттаах күн дьирибинэ оҕотур чаачар саран оонньоон таһырдьа сүүрэр буолла тураҕас дьуруттаах туналханнаах юртаах тыйаарыма куобарахтан кыптыйынан оонньоон кыбыстана көтөр буолла. Уоллара обургу улахан түүтүү төрдүү бутунан төбөтө көстөр, суллаабыт дии курдук сотолоох, хастаабыт дии курдук харалаах, бэс-бэс биэкэйэ бииллээх, алта уолтараах сараннаах, ыйдык көрдөҕө ыйы сабардыы, күндүк көрдөҕө күнү көхсүнэн бүөлүүр, уу-уһук туйгуна буолуоҕа киһи бухатыыр бэрдэ буолла. Киирэ-киирэ таххар онон эбэтэр адьарай ааттаах тэриэһэй биистэр үрдүк ааппын үтүө сурахпын истэ илик буоллахтара дуу, кыһыйдаҕым ини, кыдьыгырдаҕым ини, хаһан эрэ кэлэннэр халыҥ тириибин хайытаннар хара хааммын тоҕоннор уохпун уҕарытар буоллардар диэн үөһэ дылы үөгүлүүр буолааллара диэки арбыйар буолла. Үс хонон баран аркаараҕа сабыдал халлаан алан кырдалаара тыган эрдэҕэ тоҕус дохсун кулук тоҕо тылынан түстэ тыстаах баттахтаах төһө тарытан тарыта тыгытан баран тыал тыалыран барда үрүҥ бас үөрдүстэ хара улахан уста холор бу холбос тиэрбит күөһэ иирийбитин курдук оһолурлаабытын курдук халлаан хара саапа хаһыырбатын аннык хараара тынна. Тоҕус дохсун холурук тоҕо тыллан бүтүстэ, онуоха баары буоллаҕына үөһэ дойду түмэн айдьаннар орто дойду оройо тэһэннэр ааллар дойду атыйата айдьанна дуу, үчүгэй өттүлэр үгэххэ түстэр, хоргус өттүлэр хотоҥҥо куоттулар. Онуоха буоллаҕына күүстээх орто күөнэ көкүччэр оттоох күн сирин оҕо киһи буоллаҕына ойон таххан эргэс-чэргэс көрдө. Үрдүк ааппар үтүө сурахпар үөһэттэн убайдахтар аллараттан күөрэйдэхтэрэ. Онуоха баары мунар хараҕа сабыдан халлаан алын кырыытыгар аан аһаҕатын анараа аһаҕатыгар 88 атахтаах алтан араҕас үрдүк сотуу тиитин сотун сототон ортотугар дылы кэппит мэнэпиэс тириитэ бэргэһэтин талла таас оройун үрдүгэр тиэрэ кэтэн тоҕус хоту үйэтин курдук өрө дэллэтэн кээспит хахай кытыыта хаалтыан хабарҕатын хам илиммит мэнэпиэс тириитэ бэргэһэтин Моонньуур илиммит аҕыс бэчээтини холобурдаах ишиир быстыбытын кытта сатамматах сирэйэ шаллаҥатан кэбистэ. Хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах сиикэй бэргэ хараҕынан буспатах мунду миинин курдук буордааҕынан бодолуччу көрөн кэбистэ. Аллараа дайда аллараата ааппатын кытта амаан дьамаан айан аппаҥатан мэчэттэ былас түө саҥара сиикэй тиимбит күтүк күөкчээлэй тылын таһааран саламмахтаан салбанан кэбистэ. Санаан оҕолорбут курдук бахан иһэр баппа баппаллыгар саҥалаах буолла ипсиитэ хыры-быһымыр күнү чыгча Чинниркийэнэн халлаан хайдыганын хара тыа баһа сатарыган саҥа саҥаран сатаарыппытынан барда. Эрчэли Артатемине туомум Саха саарын тойон аҕалаах, собуйа баай хотун үйэлээх, туруос дьоруоттаах, туналханнаах, дьуурдаах Туйаарыма Куо барахсаны үстээҕиттэн үлэспит, Үөкэнниирим оҕотун, алталаахтан аламмыт алардыым сиһин ньыкы-ньыкы-ньыкыйахпын сырдыктаах анньыырыттан сыллаамахтыам этирдиэммин кэбилийэн-кэбилийэн тиийэн кэллим. Айдьаммыча-быча курдук сырдык олла. Онуоха баара оҕолор үстэ оҕото күнү көбүс чорохтоох күн чырымы буҕатыыр. Чиир мас курдук кэдэччи таттаран барда, чоруун мас курдук чараччы таттаран барда. Хаҥас хара хааһын диэки ханньарта тыҥа хара буоһун диэки умсататта. Саллан байаатыыта сабра иинэ түспүт пуударалааһа кулун кутурун курдук төбөтөрүнэ төттөр таара сыланы. Өһөхтөөр үлэсэм түһэннэн өлөссө санааланна айарайы буолу шилии шиллээти хара хаахтаата. Уонна үөннээх тылан үөҕүнэ бүттэ. Көр буһуам көрөллөр көрбөттөр Көстүбэт көлдьүҥгүөн хара баран буощуй бухордьу сотуан хоннох айаһыа Күүстээх уохтаах күндүрүбүнэ бухатыгар илэ бэйэбинэн иэҥкийэн хастыы эккин этитэн тиийэн тиксэн кустук курдук куһаҕан Оккурдуу оҥостон торабын диир. Олоҕуолана абааһы уола хааннаах харатыа көр, биэрдэргин дылыаҕым, биэрбэтэргин дылыаҕым диир. Сэҥэртэйим аҕата, сэрбэллэн тура-тураҕын, сүттэ көстүбэт буола-буолаҕын, аллараа дойду ааттаахтарын кытта хаһааҥҥыттан ити билсэн-көрсөн халардаһа турарын буолуой? Мин курдук төрүттээх Улуутугар улуу бархан, лаҕааты үөскээбит, уот уһутааку курдук киһиэхэ кыыскытын кэргэн биэриэххит суоҕа дуо? Оҕоҕутун ох курдук оҥорон, таҥара табатын курдук таҥыннаран таһаара тардын! Күннүм диэммин кыыһырбакка турабын. Аймаҕым диэммин абарбакка турабын. Уолан киһини тутума охсуһуу буолуоҕа диир. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллараа Бэстээх нэһилиэгин олохтооҕун Аксинья Николаевна Степанованы Николай Иванович Степанов Ноорой Күн эрэли олоҥхотуттан быһа тардыы. Былыргы дьылым былдьаһыктаах быралыйар быраман мындаатыгар, урукку дьылым уларыйбат улаҕа уорҕатыгар, эргэтээҕи дьылым этиһиилээх эргийэр киинигэр, босхо бастаах, бокуйар сүһүөхтээх, буор салгын куттаах бороҥ урааҥхай бу орто туруу бараан ийэ дойдуга ити диэн илэ чахчы иһиллэ-иитиллэ илигинэ субу сардаҥалаах дьоргуоҥкалаах хотун дьахтары туоһахтатын курдук туналыйан көстүөҕүттэн ылата сир-сибиир ийэ хотун буоллаҕына сири иһит түгэҕин саҕаттан сириэ диэн сиксиктэнэн тэпсэллэн ньээкэллэн тарҕанан тараадыйан ааттаах байҕал атахтанан бусхааттаах байҕал муннуктанан Сиикэй байҕал сидириимнэнэн, арандаал таас алыннанан, үрүндээл таас үрүттэнэн, туой буордугуйданан, кыһыл кумах кыбытыыланан, хара кумах хаймыыланан, тараан тараадыйан тахсар, арыы-сыа аллаһытар, араҕа силгэ ардайданан, сүөгэйинэн сүүрүгүрэр сөрүүн илгэ сүдүрүүннэнэн, үрүлүйэ үксүү турар үрүҥ тунаҕынан үөдьүйэн, Сир ийэ хотун барахсан ситэн силигилээн аарыгыран айгыстан анаан-минээн айыллыбыта эбитэ үһү. Дьэ дуо доҕоор! Туохха даҕаны тэҥэ суох туой саар булгунньаҕын томтойу үрдээн тахсыбыт үөгүлүүр үрүт өттүттэн туоллар 90 саһаан тэллэх өттө төгүрүмтэлээх айгыр силик бэйэккэлээх аҕыс салаалаах аарыма ааллуук мас аһыныгас айыы андаҕарыдаах араҕас маҕан халлаан алын кырыытын ааһа түһэн үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өтөрү үүнэн испит эбит. Бу барахсаттар аһары үүнэн тахса турарбыт сээттээх, сэлээннээх буолуо диэннэр аҕыс нуоҕай нусхал лабаалара кылбаамаҕын кыталык кыылларын кынаттарын намылыппыт курдук таҥнары куоҕаһан түспүттэр эбит. Бу алаас сыһыы муҥунан бысхалдьыйбат быйаҥнаах уолар диэни билбэт уулаах баай талым балыктаах көмүс хатырыктааҕынан күндүлүүрдээх күндүл эбэ күөллэригэр Тыылаах бөҕө дыйбаҥнаабыт, муҥхалаах бөҕө боодоҥнообут, туулаах бөҕө доодоҥнообут, ардьахтаах бөҕө аадаҥнаабыт. Субу дойду соҕуруу өттүн диэки солбуччу көрөн кэбистэххэ, тоҕустаах хаардаах соноҕос атыырдарым охсуһаары өрө дьохсооттоһон туорайдаһан туралларын курдук уһулта ойон тахсыбыттар эбит. Аҥаат-муҥаат алаас сыһыы арҕаа өттүн диэки анаары көрөн кэбистэххэ, Адырҕаннаах адырҕа эһэ кыылым арҕаһын түүтүн арыйа баттаан кээспитин курдук айгыста үүнэн арылласпыттар эбит. Сайыннара салыйбат саркыыллаах элэйбэт элиэлээх барбат бараахтаах күөллэриттэн көппөтөх көччөх кустаах дойду буолла. Дьэ дуо доҕоор, маннык үтүө дойдуга хайдах туох эбитий диэммин эргитэ-урбата көрөн турдахпына, дьиэ ис бараан киэҥник тэҥнии холуу көрөн кээспитим, Кэтэҕэриин диэки олорор киһи кэҕэ саҕа буолан көстөр, уҥа диэки олорор киһи улар саҕа буолан көстөр, хаҥас диэки олорор киһи хараҥаччы саҕа буолан көстөр, суол айаҕар баар киһи суор саҕа буолан көстөр, оннук улахан киэлилээх уорук буолан биэрдэ. Ол курдук эккириир этэттиир мастаах сүүрэн кэлэр сүгэлээх быыралаан кэлэр быһахтаах чабыргахсыт чабычахтаах ырыаһыт ыаҕастаах олоҥхоһут олохтоох олохтоох ордуу буолла. Дьэ дуо доҕоор, дьиэ ис бараан киэлитин тэҥнии холуу көрөн кээспитим, кэтэҕэриин диэки олорор киһи кэҕэ Дьэ дуо доҕоор, уҥа диэки оройунан көрбүт, ортотунан дугуммут орто дойду дуоланы олоро түспүт быһыылаах. Кини диэтэх киһи ньүдьү бараан сэбэрэтин көрдөххө, илэ бэйэтин сабаҕалаатахха, быысталаабыт баллык курдук быыппастыгас быччыҥнарадаах, хастаабыт хардаҕас курдук халыҥ мөҥүрүөн харыыларадаах, Суллаабыт дүлүҥ курдук соон дьондо сотолоох, сыараҕалаах от курдук сырыылаах сырдык сырайдаах, балтарыыктаах от курдук малааннаах кэтит сүүстээх, холоон ахсыматым хоҥоруутун курдук хамсаардаах сыыйыы муруннаах, эрэдэһиннээх үүн тиэрбэһин курдук эрилкэй ыраас харахтаах, икки уоттаах саһыл утарыта туппут курдук көбүөлээх уостаах, алта былас холобурдаах дада буурай сарыннаах, үс былас холобурдаах үөкээр өттүктээх, Бэс былас холобурдаах биэкээр бииллээх, күүстээх көрүҥнээх баабыйга майгыннаах бухатыырга моһуоннаах киһи буолла. Бу киһи буоллаҕына аҕыс үрэх баһыгар аарык буолан иһиллэр албан дьаһах аата тоҕус үрэх баһыгар хобо буолан чугдаарар соон дьаһах сураҕы орто дойду орулуур уохтааҕа күн улууһун күрүлүүр күүстээҕэ күннүк усталаах көдьүгэ маҥан аттаах күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр диэн эбит. Бу киһибит буоллаҕына биирдээх эрдэҕиттэн биэбэйдэһэн үөскээбит, иккилээх эрдэҕиттэн эҥэрдэһэн иитиллибит сырайдаах үчүгэйэ Сыралама Куо диэн кыыс оҕо балыстаах эбит. Ити курдук иккиэйэҕин иэримэ дьиэлэрин иһигэр ийэ сирдэрин иинигэр иитиллэн үөскээбиттэр. Дьиэлэрин-уоттарын тас өттүгэр түөрт ампаар туолуор тухары үрүҥ-хара түүлээхтээх, үөгүлүүр үптээх, кыланар кылааттаах, хаһыытыыр баайдаах эбиттэр. Ол курдук кинилэр диэтэх дьон убаҕастарыгар чачайаннар, хойууларыгар бөтөннөр, халыҥ хаһанан харчы кэбиһэннэр, суон саалынан мохсуо быраҕаннар, үрдүк халлааҥҥа өттөйөннөр, хатан халлааҥҥа хардаҕастананнар, үөһэ үлүгэрдээх үс биис ууһун үтүргэннээх үтүөлэрэ тоҕо өҥөйбөттөрүй, Киирэллэрэ буоллар кинилэр иэннэрин хастаан эҥэлэйдэрин бараан ийэлэригэр эппэтэх илэ была тылларын этитэн аҕаларыгар айахтаппатах аман өстөрүн атытан кыһыҥҥы кэмҥэ масчыт сайын кэмҥэ отчут оҥостуох этим диэн уолан киһи ордоотуур буолбут. Балта барахсан буоллаҕына дьахтар киһи быһыытынан киискэ кистэнэн саарбаҕа саһан буобураҕа сууланан утуйан нуурайан барда Түлүк түүнүн саҕана кыыс оҕо баттатан кикинэйэн хаханайан туойакаан тойугун туойан иэйэкээн этиитин этэн эрэйдэнэн иэдэйэн бараахтаата. Убайым Этэрэбин истэ сэргэҕэлээ арҕаа диэкиттэн Арыма оҕус көлөлөөх аҕыс атахтаах тимир киирэн кэлэн Бастына сэргэҕэ оҕун сүүнэн лини гыннарда Онотон кутум сүрүм куаран Уттанан уолуйан угуннум диэтэ. Итини истэн баран убайа киһи хабырыттырлы кыыһырда уйаргыарлы уордайда. Диэн убай киһи быһыытынан мөҕөн дьаҕарыйан кэбистэ. Ити курдук утуйа сыттахтарына балаҕаннарын үрдүттэн күрдьэҕинэн бор күүгүнээтэ чабычаҕынан бор сырылаата. Биһикиибит сулбу халба таҥнаат таһырдьа ыстанан көрө баттаабыта доҕоор! Аҥар атахта биир илиилээх соҕотох харахтаах тимир килэти киһи кэлэн тоҥсуйан тарбайа турар эбит. Били ыадан суодалба бээлээ биһикиибит тахсыбытын таба харахтаата быһыылаах тимир хоруобус кэбэргэһэтин хаҥас диэки ханньаранньан тоҥхос гынан дорообо биэрдэ. Амаанньамаан айаҕын аппа-хаппах гыннарда. Онуоха кини бэйэлээх туокката суоҕунан туойан тоҕусутуйда, ыпсыыта суоҕунан ыллаан ыыра ыстанна. Быйакы, быйакы, дарабатын дараба дугар, Эме ханныгы диэҥҥин Саныр буоллаххына ыдыры бөтүөхтэйдиэн хаалахпын ире таҥыйа диэн ийэлэхпин ол ыал улахан уоллара Муҥурун булларбатах муус болуйа диэн арасарга атырбыт алабын дьаһык аттахпын эн балтылатар балтыгын хыра. Тиийэн кэллим, биэрдэргин даҕаны ылыам, биэрбэтэргин даҕаны ылыам диэн амалыйа сытта. Итини истэн баран биһи киһибит күүстээх-уохтаах күн эрили бухатыыр чэгиэн этэ дэлбэрэ табар сыста, хатыҥ хайта табары сыста, ол курдук диэн тойуктаах сити курдук диэн кэпсээннээх буола турда. Кырбы, кырбы, арбылыт албына, кырбылыт көрдүнэ, аллара дойду адырхадык абаһыта орто дойдуттан хаһан ойох ылбыккын этэҕин далайга баппат акарыта кэбэлийэ тур икки харахпар көстүмэ диэт Иһун булаан батан сулбураһын ылла да уучулайга охсубутан киирэн барда. Ити кэннэ кылана-кылана кыргыһан киирэн бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү өлөрсөн киирэн бардылар. Аан ийэ дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаатылар, туруу дьаҕыл дойдуну тордуйалаа уу курдук долгуттулар. Биһии кииби сордоох соҕотох сототуттан сүрүү хармаалан, үөһээ халлаан өрөһүтүн диэки үөгүлүү түһэммэр өрө өрө эһэн кэбистэ, төннөн түһэн истэҕинэ сордоох соҕотох сототуттан сири сэттэ бэчээтин дириҥнээҕи сиҥнэрэ бараҕан түһэрдэ. Буор сырай бурҕалдьын сото өлөр күнү үтүрүөтэ ыаҕас муҥунан ытаан ыгылыҥнаата. Ыы-ыы-ыы-быан, ыы-ны-гыан, ай-ай-ай-быан, хадьар-хайбыан, Үстээх уохтаах күн эрили көрдөһөн эрэбин үйэм тухары үбэ суох үлэһит гынаргар аттаһын андаҕайабын диэн амалыйа сытта. Итини истэн баран күүстээх-уохтаах күнүнү бухатыыр илиититтэн туруор тардан ылла. Ол курдук атын миинэн алаһа дьиэтигэр айаннаан тиийэн кэллэ. Дьиэтигэр кэлэн көрбүтэ бастыҥ баабыр сэргэтигэр хантан да кэлбитэ биллибэккэ үөкэллибэт үрүҥ көмүс таҥастаах өрүмэччи маҥан бухатыыр кэлэн турар эбит. Ону көрөн биһии киби күүстээх-уохтаах күн эрил бухатыыр Ону көрөн субу курдук дьон тойуктаах ырыалаах буола турар эбит. Эбиэ былыт албыны үт маҥан аттаммыт үөдэн буола буолаҕын солбу халбы соҕустук Соруккун соккуйа оҕус диэтэ. Онуоха анараа киһити үҥүү батас курдук өтөрө батары көрдө, быах биир курдук быһал тэһэл кэпсээтэ. Дэ Мин диэтэх киһи санныттан тардылыкта аныга санала айыы айамаҕа буолабын күүстээх уохтаах күн эй бухатыр сырайдах үчүгэй сыралыымана куобатыгын эрэгэриинэн кэпсэтэр ойох оҥосторо тиийэн кэллим биэрэр биэрбэт бэлиэ тылгын биллэрэ оҕус диэтэ Итини истэн баран күүстээх-уохтаах күн эрили бухатыыр чэгиэн этэ дэлбэрэтэ бара сыста, хатнуҥа хайта бара сытта. Ити кэнниттэн кыргыһыы кытаанаҕа буолла охсуу уохтаах олоҕорда. Биир ый орулуур 30 хонуга биллибэккэ ааста, икки ый алтыан хонуга адьас ааспытын кэннэ, үс ый 90 хонуга томтойо туолара чугаһаабытын кэннэ, күүстээх-уохтаах күн эрили бухатыыр бөтүөхтүүрүн быыһыгар саттахха саҥалаах быһыл тэһэл тыллаах буола сытта. түстэ да, ытыс таһынар ыыс хараҥата буола түстэ. Сэһэн сүнньүн тутар олоҥхоһут анал аат иҥэриллэр Петр Тихоновка туттарар Альбина Андреевна Бурнашова, межрайонный пенсионный фонда салайааччыта, улуус депутата. Тэтимнээх олоҥхоһут анал аат иҥэриллэр Виталий Никифоровка бастакы Тыыллыма нэһилиэгэ Бирииһи туруорда Тараҕай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии. Бүгүҥҥү күн кылаан кыайыылааҕын биллэрэрбитин көҥүллээн. Олоҥхо эйгэтэ Тараҕай сиригэр аһаҕас олоҥхо күрэҕин Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥ суорун оҕолорун, ыччаттарын ааттарыттан кылаан бириис ананар Аксинья Степановаҕа. Иннокентий Иванович Бурнашов тоҥсуорун төрөөбүтэ 105 сылыгар аналлаах Олоҥхо эйгэтэ Тараҕай нэһилиэгэр күрэх кыайыылаахтарын өссө төгүл итиитик истинник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн.